Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, dunsanak basobok jo Opetra Kolak baliak, yo. Ah, kini kebetulan Opetra sadang barado di ma namo ko dah? IKM Zamrud. Di IKM Zamrud, Mustika Jaya. Mustika Jaya, Bantar Gebang, Bekasi Barat, Jakarta. Bekasi Timur, nah. Bekasi Timur. Oh, baru Timur. Oh, baru Timur. Alun lamo, Mak, sekolah ni, Mak, ah. Alun lai, baru. Ah, jadi kini kami Kurang lengkap, Mak, tambah Indonesia. Indonesia Raya Merdeka. Ya, Asia Ah, banyak bana lah. Lebih kata. Ah, jadi kami kebetulan kami kini bakumpul-kumpul kini di Zamrud ko basamo uda-uda awak nan di siko nan ganteng-ganteng nan sanak. Ya. Jadi kami ka maota-ota lamak kini, ah, carito kiro-kiro ko, Mak. Carito di palanta je. Carito di palanta je kami. Carito lapau. Ah, carito lapau. Nah. Carito kematian bini tu. Jan. Banyak lah nanti. Carito kini manggaleh. Ah. Bini mati, tak usah dibaco. Bini mati, tak usah dibaco. Bini lari? Jan. Jan. Banyak ado singguang. Pokok masalah bini jan baco. Ah, kan, apo berang sih tu, ah. Mainan urang? Dak buliah. Ah, kini ya bacarito tentang profesi urang Minang di rantau. Ah, tu mantap, suai nah. Profesi ko apo, Mak? Nan apo tu? Profesi ko karajo. Oh, karajo. Nan profesi nan apo ko, ah, mukasuik? Yo, nan bajalan-jalan apo ko, eh? Tu polisi, nah. Oh, polisi. Nah, beda polisi jo profesi. Nah, jadi, awak bahas tentang profesi kami nan di rantau ko di sanak, eh. Untuk urang sanak nan di kampuang, bah. Ah, kami di rantau lai sehat-sehat sajo. Baru kiro-kiro. Alhamdulillah. Ah, kini sia awak dulu, oh, kini Pak Jal. Apa, Bang? Woi, ada wilayah. Apa, apa tu lah, apa, udah kan lalu? Kenalan dulu. Ya, namo siapa? Ko bendahara IKM Zamrud. Ah. Haji Roni. Haji Roni, aku bendahara. Ketua pemuda. Ketua pemuda. Umas. Umas. Umas kenapa? Wah. Itu khusus kok. Ndak, Pak. Oh, ya. Umas. Ah, musik dia. Ah, Umas tu nan biaso di oto tu. Iya. Iya. Pelumas, ya. Itu pelumas, oh, pelumas. Berbeda. Ya, pelumas, pelumas beda. Iya, iya. Iya. Ah, jadi gini, apa profesi amak kini di Jakarta, Jawa? Manggaleh, manggaleh ketek-ketek. Ah, polah galeh. Penjahit. Penjahit. Samek, ladang, Pak. Ladang tu, nang ketek-ketek. Pokok partai ketek-ketek, ah, galeh dia, mamak. Jadi, ah, kelontongan, kelontongan. Kelontong, ya. Elok nyebut, Mak. Kelontongan. Kelontongan. Ah, kelontong beda jo kelolongan, kan? Ya, kan? Iya. Kecolongan beda. Ah, kalau kelontongan ko tu barang-barang harian lah. Barang harian. Kalau kelolongan tacakiak. Tacakiak. Itu aja deh. Kecolongan. Kecolongan. Kecolongan hilang. Takicuah. Takicuah di nan tarang. Iyo. Jadi, baa galeh kini kiro-kiro, Pak? Ya, dulu lai, Bang. Nah. Sajak banjir tu lah. Anyuik. Batua. Anyuik. Oh, anyuik. Kak, oh, anyuik. Dak ado tingga lai. Lai tingga seso laki-laki lah, buah-buah. Buah-buah. Tasalek baliak pintu. Ado duo buah tasalek baliak pintu. Lai duo aja tingga. Lai bisa jadi. Lai, lai. Lai bisa. Jadi kelontongan, ya. Kelontongan. Jadi kelontong ko dunsanak, bak kecek tadi tu, aku manggaleh harian lah. Iyo. Ado nan sapatu, ya. Ado. Ah, tarompa. Ah. Kemudian ado tu. Tarompa Japang. Tarompa Japang. Gas. Pinjai. Pinjai. Gas, kapua baru. Gas, kapua baru. Ah, cukuik lah sadonyo. Cukuik, ya. Samek. Ah, jadi banyak profesi awak di Jawa tu. Nan ndak ado nyo jua di urang, nyo jua di urang awak. Jua, ya. Ah, cak itu bana awak. Itu bana tu. Nah, tu kini baa prospek ka depan ni tu? Anu, agak kabua. Agak kabua. Ah, jadi sajak banjir patang, banyak awak ko nan mantak kali. Mantak kali, yo, mantak, mantak bana ko. Dulu dapek pitih 4 juta sahari, kini sajuta 800. Sajuta 800. Ndak, 8 juta 800, ya. 8 juta 800 sahari. Sahari. Kini, kini 10 juta. Kini 10 juta sajak anyuik tu. Jadi, ado peningkatan. Walaupun sajak anyuik, nan galeh ko lai lah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah, kini, ka Pak Haji Roni, ada Pak Haji Roni, galeh Pak Haji. Kalau awak galeh tembak-tembak kami. Oh, badia, badia. Badia, badia. Jadi Pak Roni ko malah tembak-tembak, ah. Tembak-tembak paja-paja. Ah, iya. Atau tembak-tembak sabananyo? Tembak paja-paja. Paja-paja. Oh, tembak paja-paja tu sanak. Jadi, kalau nak bali pistol, anak-anak awak. Pistol. Hah? Pistol. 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 Iya, pi dia. Pistol, ah, kemudian oto-oto, kemudian oto remote-remote, bom-bom. Ya kan? Bum, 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 ah, tu bunyi Pak Roni. Baru Pak Roni. Iyo. Bagi kacik itu jadi lah, Mak. Ah, bagi kacik-kacik. Ya, iya. Agak lama cerito ko, Mak, diminum teh talua. Ah, itu namanya. Oh, teh talua pakai santan, Mak. Ah, teh talua pakai santan. Ako teh talua, urang sanak. Teh talua ko hanyo urang awak nan punyo, nan bisa mambuek. Kalau mintak teh talua di Jawa ko, nyo agiah teh, nyo agiah talua tu nyo aduak. Ah, pernah mintak teh talua ciek ni, nyo agiah teh, maksudnyo talua ciek. Itu teh talua dalam siko. Teh telor. Ah, gitu. Ah, jadi. Ah, tu Pak Roni, jadi profesi Pak Roni adalah manggaleh mainan, Pak Roni, ya. Ah, iya. Ah, badia, badia, badia. Ah, kemudian nan paliang ujuang ko uda nan paliang ganteng. Ah, ah, nan paliang, jadilah kok budak. Dari, tunggu lo. Prospek Haji Roni lah, baa. Ah, prospek Haji Roni ke depan, baa kiro-kiro, Haji? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jadi, lah galeh lai laku taruih, ya. Lai laku taruih. Ah, jadi Pak Roni ko lai laku galeh, lah galeh. Ah, itu, Pak. Galeh. Lai laku taruih galeh. Tembak-tembak. Tak ado efek banjir tu ditembak-tembak. Tak ado pangaruah banjir ditembak-tembak. Tapi, pangaruah banjir ko bapangaruah kalau urang manggaleh, galeh apa? Kelontongan. Ah, kelontongan. Ah, lah, kini awak tanyo lah, apak, mak apo lah? Oncu. Mak Oncu. Oncu, ah, galeh Oncu, Oncu. Eh, kau anjiang Malakau lah. Oh, diamlah dulu sabanta. Ah, modalnyo satu lah. Urang mota, mota. Nasib Oncu deh. Jadi tibo Oncu. Tibo Oncu malolo anjiang. Ah, gitu. Ah, apolah kajadian. Siap, nai, nai. Dah, itu bukan di Oncu masalah, ha. Ah. Itu anjiang nan kepo. Anjiang nan lebay. Yo, kepo lebay anjiang, anjiang tahu, ah, nanyo. Buek di urang di lapau, ah. Jadi tadi awak ka mananyo ka Oncu, malolo anjiang. Iyo. Jadi, ah, ko lah masalah ni. Iyo. Tidak ado masalah, Oncu, dah. Mak kecek, mak kusik, mak kepo, tu salah. Tu anjiang kepo, gitu. Iyo, anjiang kepo tadi sana, Prima Mori. Ah, kini, galeh, Oncu. Usaho kini ko, usaho kol. Kol apo ko? Warna. Warna, warna. Warna-warni. Warna-warni. Kolor suana atau warna? Tumbuk ariang, Pak. Oh, ndak. Tumbuk ariang apo? Itu. Jadi, Oncu ko nyo manggaleh kolor di sana. Jadi, dunsanak-sanak ko nak iyo kolor dari Jawa, pasal kamari. Bak nama modelnyo ko. Oncu. Dari yang murah sampai yang mahal. Partai besar. Untuk anak-anak, untuk dewasa. Untuk anak-anak, untuk urang gadang, sampai untuk nenek-nenek ado kolor. Ndak jumbo doh, ya. Ado jumbo. Nenek-nenek ado doh. Ado doh. Nan sasuai jo Mak Petra ado. Ado, banyak. Hah? Buat lai biaso sajo. Tapi Mak kan gapuak. Yang gapuak kan tu ni kan, ya, dak. Yang gapuak tu namonyo kan jumbo lah. Jumbo. Ah, jumbo pada hasil ukuran tu, Oncu. Dia ada warna. 6L. 6. XXL. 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 Ah, jadi Oncu ko, macam ni kamera, Oncu. Ah, jadi Oncu ko nyo manggaleh kolor, ah, rencana. Iyo. Jadi kolor-kolor, tapi tanyo Oncu, Oncu dari kolor. Ah, kan? Kalau tubeless kan itu, Pak, Pak Komang. Tubeless ka, tubeless pro bocor ban. Ah, nyo dicucuk aja. Iyo. Benen. Jadi itu, jadi Oncu nyo manggaleh kolor di sana, yo, jadi, ya, pakaian dalam istilahnya. Iyo. Ah, pakaian dalam. Jadi, baa prospek ka depan Oncu, lah bali gak, agak laku gak kini? Agak ancau gabirau ini. Kan naik dampak je. Dampak banjir. Barang siang pakai kolornya biasonyo. Oh, iyo. Biasonyo urang makai kolor ko malam, Mak. Iyo. Itu siang. Baa kok siang makai kolor? Itulah paniang boleh. Iyo. Ndak, tapi itulah pasaran biaso tu, Cuk. Nah. Mang kalau malam ko jarang urang pakai kolor deh. Batua. Itulah kejadian. Sensor beko. Dari hujan. Nah, jadi pajaleh pandai. Nah, jadi, kiro-kiro keluhan dari Oncu tentang galeh kini tu. Jadi, Oncu sebelum galeh kolor ko manga dulu? Ah, manggaleh, kalau Oncu. Lanjut. Kalau dulu, ambo, namo itu, Mak. Inti tu baik. Cah tibo situ, Mak. Cah tibo siko, Mak. Cah tibo. Cah tibo situ. Cah bini lah, lihat. Cah bini lah, lihat. Oh, jadi karajo Oncu sebelum manggaleh kolor ko cah, cah tibo, ya? Cah tibo. Mari tibo sajo sana. Iyo. Itu dulu dah. Cah bini. Ah, sabanta bini, sabanta bini, sabanta bini. Iyo, Mak. Cah cagai, cah cagai. Cah cagai namo nah. Carai jarang lah, Mak. Ah, carai jarang. Babini acok. Hah? Babini acok, carai jarang. Babini acok, carai, carai jarang. Carai jarang. Jadi, kini bini korang kini tu, lapan. Yang kini dipakai ciek, Mak. Ciek. Ah, nan sabalumnyo? Enam. Tu, acok. Nan terdaftar, nan diakui negara, ciek. Ah, kini Eri Mandayo aja banyak kecek. Nah, Eri, ini Eri tu, lai. Iya. Eri manggaleh, indak lah. Ah. Manga-manga indak. Wah, manga Eri Mandayo. Nyo basorak-sorak, Mak Eri ko kama. Ha? Basorak-sorak. Ah, karajo di Mandayo tu. TKI. TKI apa? Tukang imbau urang. Tukang imbau urang. Jadi, sia-sia nan ka diimbau, asa urang kampuang. Oh, gitu. Ah, jadi Eri ko acok makan perai ngan urang sanak. Hanyo beruntuang jadi inyo, weh. Jadi nyo MC nyo acok makan perai, jadi dak bayia-bayia makan di ma-ma sajo tibo. Walaupun nyo dak nyundang urang nyo tibo. Iya. Ah, tu profesi Eri Mandayo ko. Nyo sebagai MC, kemudian sebagai panyanyi. Alah, tu je lah. Kemudian Kusuik. Ah, ko Kusuik lah. Cuma Kusuik ko dak asing wajah dah kalau sanak. Nyo luka. Luka apa? Luka apa, Mak? Lugu-lugu apa? Kelera. Luka. Jadi, bah, carito lah ni, Suik, ah. Ah, mangang kini dah. Malagu ang lai jo, MC ang lai, ah, mangang salain dari tu. Salain itu, manteh-manteh sih, jalan. Samo aja, au. Ini jalan situ, Bang. Nah, aduh, saya mak ko, ah. Malinteh-linteh ilia jalan ko makasuiknyo. Yo, kecek urang siko warawiri. Ah, warawiri. Alun jaleh lah, agak kabua aja baru. Agak kabua gambar, ya. Iyo, agak kabua gambar. Ah. TV rusak. TV acok rusak. Jadi, Kusuik ko di sampiangnyo malagu tu sanak nyo warawiri je. Nyo kamari tibo, eh. Apolagi sajak ba-Honda, wah. Ha. Ah. Ah, merek Honda, ya, Pak. Warawiri. Ah, merek Honda, Suik. Warawiri. Warawiri. Merek Honda nyo Vespa. Itu merek Honda nyo. Vespa merek Honda. Ah, bunyinyo? Bunyi. Ah, macam patabang bunyi. Wah, samo dengan patabang ka naniak bunyi Suik. Ah, namo merek Honda, Suik. Ah, sajak ba-Honda ko, Kusuik tu sanak dak bisa tanang di rumah lai. Payah awak manelpon. Nyo kamari tibo sajo Kusuik ko. Di ma, Suik? Ah, Bantar Gebang. Di ma, Suik? Klender. Di ma, Suik? Ah, sampai nyo ka Tangerang jo Honda, kato. Jauah, ya. Ah, tu dak tantu jalan pulang. Ah, dulu nyo pai ka rumah Romi Kelvin, nyo salang Honda Romi Kelvin. Ah, nyo dak tantu rumah Romi Kelvin ko ma baliak liak tu. Ah, tu pangalamannyo nah. Ah, itu Kusuik ko. Ah, dulu nyo, yakin, dulu nyo lai loading bawa Honda. Ah, dulu dak loading doh, Suik. Bawa Honda ko 5 minik sajo sanak, sudah itu di Banda se ambiak lah. Ah, tu dulu lah. Dah ka bawah Mayasari. Ah, Mayasari. Ambo carito kisah tu, Suik. Amak danga mandanga kisah tu, eh. Sajak ambo Honda dulu, eh. Jarang nan di ateh aspal jalannyo. Iyo, dak doh. Di ateh aspal. Yo, apo jo kasih? Aduh, sanak. Ah, tadi Kusuik bacarito, ah, kamera taputuih. Ah, taputuih. Ah, itu bahaso Solok, nah. Oh. Jadi Solok putuih tu putuh tu, nah. Oh. Ah, jadi aja banyak nak kecek. Ah, kini ah, sambuang carito tadi, Suik. Jadi sampai di ma tadi, Suik? Ah, masuak kolong oto, bawa Honda. Dak. Ah. Pai ka rumah Mak Kevin. Ah, tu. Lupo jalan pulang. Lupo jalan pulang. Baa sejarah apo kok sampai lupo? Ah, jaraknyo dakek kan? 1 meter kan jaraknyo? Tapi sampai ka rumah Mak Kevin. Kan baa kok lupo baliak pulang liak. Kan dek itu. Nah, dek awak baru tu sinan baru tu dak apa bana rumah Mak. Tu mangang kalua. Ah, nan salang ka Mak Kevin. Disalang Honda, awak mambali pulsa. Ah. Jadi, basuo lah urang manggaleh pulsa, yo rancak lah, akai ilang dia. Oh, gitu. Jadi, ilang ka gitu. Ilang ka, jadi sampai sasek jalan. Ah, tu bara lamo Mak Kevin manunggu ang pulang. Nyo ka pai jo. Ba tu, ah, 2 jam lalunyo tibo-tibo di rumah. 2 jam. Ndai. 2 jam. 2 jam dak tibo doh. 2 jam. 2 jam. Jarak 1 meter ya? Iyo. Hampir lah malam tadi kan? Agak kabur-kabur matahari, agak turun. Ha. Tu baru pulang, ah. Baru bangsa pulang. Iyo. Bajapuik lah, nah. Oh, bajapuik kalua. Bajapuik kalua, cameh, ha. Ha. Jarak 1 meter, baa lamo tibo ko. Kiro pai ka Karanji ke, baputanyo ka Pekayon ke. Tibo tertimur baliak. Kan lamo. Baru dakek yang 1 meter jarak. Ya, itu lamo. Lain basuo surang buyuak, lupo nanyo. Batua kecek papatah Minang. Ha. Ha. Sasek di jalan, babaliak ka pangka. Malu basalam, ha. Malu batanyo. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Ha. Jadi, Kusuik tu malu batanyo bajalan-jalan sanak. Padahal jarak 1 meternyo. Ah, sampainyo bajalan lamo baleh kilo. 2 jam. Ah, 2 jam lamonyo. Karano malu batanyo ko. Kok kecek batanyo, nyo kecek lo bodoh, padahal nyo yo bodoh. Ndak masalah, ado ilang aka sih. Ah, ilang aka. Ah, jadi kiro-kiro, ah, so tak itu lalu nak. Nak, kisah Kusuik tu lah selesai. Alah selesai kisah sih. Yo. Kalau masuk agak main dia lah. Nah. Masuk ke TV mah. Heboh orang. Ndak, kalau lah, samantaro, kalau untuak kini itu je lah dulu. Ah, itu lah. Nah. Ah, jadi dunsanak, ika. Ndak batanyo, baa sampai Kusuik tu namo, Mak? Ah, tu ah. Tu pertanyaan lah. Lah, bara lamo? Ko. Nah. Kalau di bahaso awak kusuik ko yo. Kusut. Cincang berenang. Ah, cincang berenang. Tapi kalau lah di arti ka mananyo rancak. Ah, kiro. Arti itu singkatan. Ah, oh, singkatan. Khusyuk dan ikhlas. Panjangan itu. Khusyuk dan ikhlas. Jadi kusuik ko artinyo khusyuk dan ikhlas, dunsanak. Oh, iya. Ah, di Usman khusyuk dan ikhlas. Jadi, nyo ikhlas dia melakukan apo sajo, eh. Iya. Walaupun ndak dibayia, eh. Ya kan? Nah, ya. Hanyo memang murni ikhlasnyo, dunsanak. Ya. Nyo nan taraso dinyo, nyo kecek, ente. Jadi, sasek tu lah barangkali, acok sasek tu. Khusyuk dan ikhlas. Lai dak acok, nah, acok-acok ko. Payah lah urang cari nyo. Ah, iya. Ndak, tadi nan jatuah di bawah kolong oto tu, tu sampai carito lah, Mak. Taserak lah nasi tu. Nasi ndak taserak lah. Nasi, Honda masuak kolong oto. Honda masuak ka kolong oto. Ka bawah kolong oto kan. Honda hiduik. Honda ko masih hiduik ko? Hiduik. Masih. Jadi, digang lah Honda ko kalua. Jadi, pas tibo di lua, awak lupo mamatian kontak. Tagas baliak? Ah, tagas lah baliak, malompek. Honda ko sabarang ni, bawa jo awak. Hebat abah dah. Ah, itu lah. Berarti nakal Honda. Honda ko nakal. Samo. Iya, iya, menciderai. Menciderai. Lah masih ado Honda tu kini? Lo jua. Lai, lai dak jua. Honda. Honda kawan awak. Eh, dah sadar. Kawan awak. Baru jua berang kawan tu. Iyo, berang kawan awak. Indak, tapi ado lo kawan pinjam sabanta Honda pamali bareh tu. Iyo ndak baliak Honda tu lai. Iyo baliak. Honda baliak ko, Pak. Ah, jadi dunsanak. Ado kiro-kiro lai, uda-uda kito? Ba, sibuk. Pak Yal dah. Manggaleh lah, Bang. Manggaleh tanyo, Bang. Ah, Pak Yal, ma manggaleh, Pak Yal? Riko, Riko. Eh, Riko, Riko. Ah, bagus. Iko manggaleh, ah, misalnyo kok manggaleh umang-umang deh, kok manggaleh, ah, gitu kan. Ah, kampuang, ya kan. Umang-umang jo rumah, eh. Ah, manggaleh karambia mudo. Ah, iko manggaleh karambia mudo. Sajak ujan ko banyak. Ari ujan, baa prospek mulai karambia mudo? Masai, Bang. Masai. Urang Piaman. Ya. Ah, iko urang Piaman, sanak. Jadi kami siko banyak, siko ado urang Piaman, ado urang Sondok, ado urang Bukittinggi. Ajo. Ado urang Bukitipuah. Apo, Bukittinggi, wah. Ya. Ah. Mano? Bukitipuah. Ah, mano lah. Ah, itu. Ulah. Ulah. Ah, bana tadi. Jadi lah, bara lamo profesi manggaleh karambia mudo ko, si Riko? Lah salamo lah, Bang. Salamo ko? Lah 4 tahun lah. Jadi, Riko manggaleh. Jadi, umua Riko ko baru bara ko? 17 satangah. 17 satangah. Manggaleh karambia mudo ko lah 40 tahun. 40 tahun. Saumua iduik. Saumua iduik, ya. Iya. Jadi, umua 17, manggaleh karambia mudo lah 40 tahun. 40 tahun, ya. Tidak salah. Nah, sabalun tu kakak manggaleh. Oh, kakak. Oh, jadi turun-temurun. Jadi generasi penerus, ya. Ah, kini kito ka urang lapau, eh. Ha. Ah, tu, tu. Ah, tu urang lapau. Ah, jadi kami kini duduak di lapau Uda tu, sia, namo Uda dah? Nama tempat tanggal lahir. Ah, nama tempat tanggal lahir, ya. Tanggal lahir, lupo. Namo Uda. Ah, namo sia lah kiro? Ah, Uda Uni lah, buek. Ah, Uda Uni. Jadi kami kini lapau Uda Uni ngadi Zamrud. Zamrud. Jadi, baa prospek manggaleh kiro-kiro kini dah lai, agak baraya, Sam? Iyo, kecil tak jadi, ya, karano ujan juo. Ah, ujan juo. Tapi kalau bakumpul segala samo. Ah, iyo. Pokoknyo kito bakumpul-kumpul walaupun ujan hari, walaupun apo. Tiok malam. Nan pantiang kito bakumpul tiok malam. Ah, itu lamaknyo. Ah, itu lamaknyo di rantau urang, sanak. Kalau di kampuang tu memang urang bakumpul ajo di lapau, eh. Tapi iko, Bang, jadi lapau kan ado pintu dah, jadi ndak ado batutuik dah. Ndak batutuik lapau. Ah. 24 jam. 26. STW, ah. 26 jam, balabiah 2 jam pun. 26 jam STW. Iya. Iya, iya, iya. STW, standby. Ah, iya. Standby. Ah, jadi itu sajo lah, dunsanak, carito kito pado malam hari kini. Ah, jan lupo like dan subscribe channel Opetra, ya, bia bakambangnyo. Iya, iya. Jadi, bilo-bilo kito sambuang baliak untuk jilid nan kaduo, ya. Jadi dari saya, dari Opetra dan uda-uda nan di siko, mohon maaf kalau gurauan kami tidak berkenan atau ado talantuang, karano tasingguang turun, kami mohon maaf. Assalamualaikum. Pantun, pantun, pantun. Pantun tadi. Kok ado sumua di ladang, buliah kito manumpang mandi. Pantun lamo jo tu. Kok indak ado sumua di ladang, indak usah mandi-mandi. Ah, iyo. Iyo, iyo, iyo. Eh, sumua mandi, sumua. Ah, batua tu kecek Eri Mandayo, nah, duo pantun sairi. Kok ado jarum nan patah, usah dimakan. Batua. Tacakik. Iyo, iyo. Wah, tambah pantun ciek lai, kan? Iyo. Ah, barakik-rakik ka hulu, baranang-ranang, putiah. Oh, iyo. Pantun lo ciek lo. Ah, cubolah. Buah nangka, buah balimbing. Sekian dan terima kasih. Indak manyambuang. Indak manyambuang sama sekali. Indak manyambuang sama sekali. Mambuek jauah, eh. Ado ciek lah, Mak. Buah kentang, buah kedondong. Kembali lagi dong. Nah, jadi itulah sanak deh. Nah, jadi mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.